Ose paraule dal Signôr che e je stade dete a Osee, fi di Beri, sot di Ozie, di Jotam, di Acaz, di Ezechie, rês di Jude, e sot di Gjeroboam, fi di Joas, re di Israel. Cuant che il Signôr al scomençà a fevelâ a mieç di Osee, il Signôr i disè a Osee: Cjol une sdrondine e fâs fîs cun cheste sdrondine, parcè che la tiere e je deventade une sdrondine e si è slontanade dal Signôr. Lui al lè e al cjolè Gomer, fie di Diblaim. Jê e cjapà sù e i parturì un fi. Il Signôr i ordenà: Meti non Izreel, parcè che encjemò un pôc e i faserai paidî i maçalissis di Israel a la cjase di Jeu, e o svinidrissarai il ream de cjase di Israel. In chê dì i creverai l'arc di Israel te plane di Izreel. La femine e cjapà sù indaûr e e parturì une fie. Il Signôr i ordenà: Meti non No benvolude, parcè che no varai plui dûl de cjase di Israel e no ur darai il perdon. O varai dûl de cjase di Jude, e ju salvarai intal Signôr lôr Diu. No ju salvarai cul arc, cu la spade, cu la vuere, ni cun cjavai e cjavalîrs. Cuant che No benvolude e fo distetade, e tornà a cjapâ sù e a parturì un fi. I disè: Meti non No gno popul, parcè che vuatris no sês il gno popul, e jo no soi il vuestri Diu. Il numar dai fîs di Israel al sarà come il savalon dal mâr, che no si rive ni a misurâlu ni a contâlu. In pen di sintîsi a dî: No sês il gno popul, ur disaran: Fîs dal Diu vîf. I fîs di Jude e i fîs di Israel si daran dongje insiemi, si sielgeran un unic sorestant e si slargjaran plui in là da lôr tiere, parcè che sarà grande la dì di Israel. Disêtiur ai vuestris fradis: Popul gno, e a lis vuestris sûrs: Benvolude. Incolpait vuestre mari, incolpaile, parcè che no je plui la mê femine, jo no soi plui il so om. Che si tiri vie da sô muse i segnâi das sôs strainis e dal so pet i adulters. Se no, jo la discrotarai e le fasarai deventâ come la dì che e je nassude. Le fasarai deventâ un desert, le fasarai deventâ une tiere arsinide e le fasarai murî di sêt. Jo no ur volarai plui ben ai siei fîs, parcè che a son fîs di une sdrondine. Propit, la lôr mari e à fat la sdrondine, chê che ju à cjapâts sù e à pierdût dut il so onôr, e à dit: O vuei lâ daûr dai miei amants, che mi dan il gno pan e la mê aghe, la mê lane e il gno fîl, il gno vueli e la mê bevande. Jê però no sa che o soi jo che i doi forment e most e vueli gnûf, che le colme di arint e di aur, che je che ju àn doprâts pai Baals. Par chel, tal moment just, o tornarai a cjolimi il gno forment, e su la stagjon juste il gno most. I gjaverai la mê lane e il gno fîl che i ai dât, par taponâsi la sô vergogne. Po i discuviergerai la sô vergogne denant dai voi dai siei amants, e nissun no me gjavarà di man. O fiscarai lis sôs vîts e i siei fiars, che jê e leve disint: Cheste e je la mê pae che mi àn dade i miei amants. Jo le fasarai deventâ un boscat, là che laran a mangjâ lis bestiis dal cjamp. O fasarai cessâ dute la sô ligrie, la sô fieste, la sô lune gnove, la sô sabide e ogni sô convigne. I fasarai paidî i dîs di Baal, cuant che ur brusave incens, e furnide dal so anel e da sô golane, e coreve daûr ai siei amants e si dismenteave di me, sentence dal Signôr. Par chel jo i siererai cui baraçs la sô strade e i meterai intor une palade, par no che cjati plui i siei trois. Jê ur corarà daûr ai siei amants, ma no rivarà a cjapâju, ju cirarà, ma no ju cjatarà. Alore diserà: O tornarai dal gno prin om, parcè che o stavi miei in chê volte che no cumò. Par chest le tirerai dongje di me, i tornarai a menâle tal desert e i fevelerai al so cûr. Alore i tornarai i siei vignâi e i fasarai de concje di Acor la puarte de sperance. Li mi rispuindarà, come tai dîs de sô zoventût, come la dì che e je vignude sù de tiere dal Egjit. In chê dì, sentence dal Signôr, jê mi diserà gno om, e no mi clamarà plui gno Baal. O tirerai vie de sô bocje i nons di Baal, e no si visaran plui dal lôr non. E i fasarai par lôr in chê dì un pat cu lis bestiis dai cjamps, cui ucei dal cîl e cun ce che si strassine su la tiere. L'arc, la spade e la vuere li slontanarai par simpri de tiere e ju fasarai durmî in pâs. Tu sarâs mê par simpri. Tu sarâs mê ta justizie e tal dirit, tal benvolê e tal afiet. Tu sarâs mê ta fedeltât e tu cognossarâs il Signôr. In chê dì, sentence dal Signôr, jo i scoltarai il cîl, lui al scoltarà la tiere, la tiere e scoltarà il forment, il most e il vueli gnûf, e lôr a scoltaran Israel. Lu semenarai par me inte tiere, i volerai ben a la no benvolude, e a no gno popul i disarai gno popul, e lui mi disarà gno Diu.